Peb kua txob, kua txob mas liab tas li, txob ntau kawg. Thaj kua txob no puag pem no, los li no los pem puag sab tom no lawm. Txob ntau tas, liab kawg lawm. Tuaj de cov liab tsev pem noj, liab kawg li lawm. Txob no noj los nag kawg thiab, tiv nag tuaj de kua txob xwb. Yog no los tseem de kua txob no thiab, de kua txob no. Ob li, ob li, Yog no de kua txob no, no na, de kua txob na, ua zog de kua txob. Los nag tiag tiag na, yog no ces npliag tas li. Lub neej no ces txom nyem heev, ua zog de kua txob, yog no ntuj los nag ntxub ntxuav los tau yuav tau tiv nag tuaj de kua txob tuaj ua zog li no na. Phooj ywg sawv daws na, leej twg hlub thiab los tuaj pab de kua txob thiab, tuaj pab xa nyiaj tuaj siv, ntshav tas li. Kua txob txiv kawg nkaus li na. Qhov deb cov laib ntau npaum no. Ces kua txob mas tsim heev, kua txob quav tsuag thiab kua txob liab. Los nag tas tas lawm, tiv nag xwb tsis kwv ntaub, tau thiab. Mas deb txog pem, txob no mas ntxwg tshaj plaws, mas tom tej co ntxwg ntiab tej xwb. Nab yas thiaj puv sai. De kua txob no, nab de kua txob tuaj ua zog no mas. De tsis zoo lawv cem cem, de tsis zoo lawv cem cem thiab mas lam de tas tas. De tsis zoo ces nab cem heev thiab. Lus zoo li lus tuaj lawv, lawv xa nyiaj koj siv, koj cov tuaj nram Vias tuaj siv nyiaj tag ces ua zog thiab. Tuaj leej leej thaum nkauj nyiaj tas, tsis laib nyiaj rov qab mus tsev, de kua txob mus pauv nyiaj mus tsev. Peb tuaj ua zog hnub cas? Koj kawg tuaj. Ces nug koj ho, nyob nram nroog mas peb mus da xi mas, tuaj no 50 phav. 50 phav. Nto xi mas, nto xi mas no, de kua txob ib hnub 50 phav. Tsis tau koj pais tsev li. Ib lus 10 phav nyiaj txaus no. Ib tug nyiaj mus thov hauv no kom muaj nyiaj ntau. Ub, de tsis tas ntau mus. De tsis tas. Los pem no, los pem no, los pem no. Ub, los nag rau tau txiv ntau. Tsis nqa kaum txiv tau txiv ne. De kua txob na, ces de kua txob na, de no, de no xaiv cov liab liab no de xwb. Cov liab liab de coj mus ua noj, coj mus noj, coj mus qha kom qhuav yog ntau ntau los lam tso dag xwb na, tuaj de peb li xwb na, peb cov kua txob xwb na cov no. Tuaj de cov ntsuab los muaj, cov liab los muaj, liab zoo nkauj tshaj plaws kua txob. Liab ploog liab plaim xwb. Hauv koj de muaj nplooj los, koj de muaj nplooj. Txob no mas de lawv mas zoo nkauj tiag. Mas tsis de lawm, kuv de mas ya li ya li rau no kuv xaiv cov zoo nkauj de xwb ntag. Zoo nkauj tiag kua txob no. Xav noj tuaj de lawm, noj dawb xwb na, tsis ua nyiaj na, pub na. Kua txob no mas ntsim tshaj plaws na, yog kua txob Hmoob no na. Qab tas. Los los nag mas pom huab niab tsaus nti xwb. Tsaus nti los xwb, peb tiv nag tuaj xwb. Txob ntau tas. No xwb cov phooj ywg, los los nag thiab ces yuav muab xov tooj cia lawm, es mam sib ntsib dua na. De kua txob tso yuav pem tsev los nag dhau lawm. Sib ntsib dua na, lwm niaj lwm zaus lwm daim, lwm daim clip tshiab na. Ua tsaug ntau na. Los nag ces li no lawm xwb. De kua txob lawm os, bye bye nej na.